Utoqqalinermi inuuneq qulequtaralugu isiginnaagassiami matumani arfinilinni immikkoortoqartumi Sisimiuni utoqqaat, utoqqalilersut, utoqqalisunik sullissineq allallu utoqqaliartornermut tunngassuteqarsinnaasut sammineqarput. Immikkoortup aappaani sammissavarput kommunip utoqqarnik sullissinera, naapissavagullu Qeqqata Kommuniata Sisimiuni utoqqarnik immikkoortortaani pisortaq Søren Alaufesen, kommunalbestyrelsimullu ilaasortaq aammalu ilaqutariinnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Hans Frederik Olsen. Ataatsimiititaliami taassuma suliassat ilarpassui utoqqarnut tunngasut aalajangiiffigisassat suliarisarpai. Kommunip allaffiani immikkoortortat arlallit akornanniipput utoqqarnut immikkoortortaq pingasunik sulisoqartoq, sulianik ingerlatsisartut marluk pisortarlu. Utoqqarnut immikkoortarfimmi allaffimmi tassa suliarisarpagut utoqqaat soorunami utoqqalinersiuteqalersimasut aammalu siusinaartumik pensionisiaqalersimasut taakkua allaffissornikkut sullittarpagut. Utoqqalinersiarartut sullitagut tassa 430 tungaanoorput. Taavalu taassuma saniatigut siusinaartumik pensionisiaqalersimasut 200 ataatilaarpaat. Tassa imaappoq maani sullitagut Sisimiuni 700 sinneqalaarput. Utoqqalininni aallaavigalugu utoqqalinersiuteqalerneq ukiut tikikkaangatigit utoqqalinersiuteqalersimasut taakkua sullittarpagut. Taava tassa taassuma saniatigut aamma siusinaartumik pensionisiaqalernissamut qinnuteqaateqarsimasut ataatsimiititaliaminngaanniit akuerineqarsimasut taama tassa taakkuupput allaffissornikkut sullittakkagut. Tassa suliffeqarfiup suliaasa ilarpassui ataatsimiititaliamut siulittaasuata oqarneratut suliassaqarfiujuaannartumut aqqusaaqqaartarput. Qaammatit tamaasa naapittarpugut ataatsimiititaliami aasaanerani sulinngiffeqarneq minillugu. Tassa ilaqalaartuaannavippoq utoqqalinermut tunngasut, utoqqalinersianut tunngasut aammalu siusinaarlutik utoqqalinersianut tunngasunik imallik. Aammalu assigiinngittarput aamma utoqqalinersiat aallaavigalugu ilaatigut ikiortissarsiornermi imaqartunik ataatsimiititaliami aalajangigassanngorlugit aamma aqqusaarneqartarput. Aammalu angerlarsimaffimmi ikiorteqarnissat assigiinngitsut qanoq annertutigisumik ikiorteqarnissaallu ingerlattarlugit. Utoqqalinersiaqalernissamut ukiut killigititaasut 2016-ip aallartinneraniit 66-inut killiligaapput. Tassa utoqqaliarsaartup ukioqqortusiartortilluni sulisinnaassusia pisinnaasailu suli iluaqutaalluarsinnaammata utoqqalinersiaqalernissamut killigititaasoq ukiuni kingullerni qaffariartortinneqartarsimavoq. 2021-mi aamma qaffaqqissapput ukiuni 67-inut. Taamaalilluni tassa ukiut piffissap tassani qaffaateqarput tussaapput imaat utoqqalinersiaqalernissamut ukiorititat. Utoqqalinersiaqalernissamut killigititaasoq anguneqaraangat amerlasuut suliunnaartarput ilaqarlutilli sulinnarallartartunik. Naammattuugassaasarput utoqqalinersiaqalernissamut ukiorititat angugaluarlugit sulisunik. Soorunami imatut amerlasoorsuunngikkaluarpoq kisianni ilaasa 70 angugaliivilluni imaat taamatut pensionersinnaasarput. Utoqqarnut immikkoortortaqarfiup suliassat assigiinngitsorpassuit suliarisarpai. Sullinneqartulli ilaasa immikkoortortaqarfik avaqqullugu ataatsimiititaliamut toqqaannartumik saaffiginnittartut siulittaasoq oqarpoq. Erseqqissarpaalu suliassat tamarmik allaffeqarfitsigut ingerlanneqartussaammata. Sulisut suliassaannik tigoqqaasussaannginnama, taanna aamma killissaaniittussaavoq, sagsbehandlertussaannginnama uanga, sapinngisamik sullissisup sagsbehandlerip suliaq ingerlattussaagamiuk. Oqaloqatiginninnerit tusarnaaqataasinnaagutsoorpakka qanorlu arlaannik alloriaqqissinnaanissaannik siunnersorsinnaallugit. Nalinginnaasumik tassa uagut aqqutissat aalajangersimasut atorlugu ingerlariaaseqaratta sapinngisamik sullissisuat sagsbehandleriat sullissortik aqqusaaqqaartussaavaat, tassani ingerlariaqqinngikkunni taava qummut afdelingslederit taamaalillutik sapinngisamik aatsaat kingullerpaajulluni ataatsimiititaliap siulittaasua oqaloqatigineqarluni. Kisianni immikkoqqissaaq suliamut aalajangersimasumut tunnginngikkaluartumik aamma immikkut oqaloqatigineqartarsinnaapput siulittaasut. Siulittaasup oqaloqatigineratigut sullinneqartup naammagisaanik aaqqiisoqarsinnaanngitsoq Hans Frederik erseqqissaavoq. Immaqa isumaqaqajaasoortarami ingerlariaqqinngikkaangami siulittaasup oqaloqatigigutsigu suna tamaat iluarsissaaq. Kisianni tassa taamaakkajunnik ajorpoq. Kisianni soorunami Ajornartorsiut suunersut tusarnaartarpagut assigiinngitsunillu siunnersuuteqartarluta taavalu aamma sullissisoq oqaloqatigalugit aamma ilaanni ilagisarpagut oqaloqatiginninnermi. Taamaammat ataatsimut naapinniarneqaraangatta qanoq ingerlariaqqinnissaanik aqqutissiuuteqatigiilluta isummersortarpugut. Utoqqalilluni suliunnaarnermi aningaasat tunniunneqartartut tassa nalinginnaasumik utoqqalinersianik taasartakkagut namminersorlutik oqartussat kisimiittunut aappariinnullu aalajangersimasumik annertussuseqartippaat. Kommunilli namminneerlutik utoqqalinersianut atugassaqartitsinertik aalajangersaaffigisinnaavaat, soorlu Qeqqata Kommuniani taamaaliorsimasut. Kommunalbestyrelsip ukioq kingulleq 2017-imut atuutilersumik aalajangiffiginikuuaa kisimiittoq pensionisialik. Tassa aningaasartuutinik tamaasa pereerlugit qaammammut 5000 kroner inuussutissatut pigissagaa. Tassa imaappoq soorlu naatsorsuinermi pinngitsoorani aamma taanna imaattussaaq, akuussaaq. Qaammammut kaasarfimmiussatut taallugu akiligassat akilereerlugit tamaasa siornaak 4300-nikoq Qeqqata Kommuniat qaffannikuuaa 5000-inngorlugu. Tassa imaappoq akiligassat tamaasa akilereerlugit, illut kiassarneq, naallagiaqarnerlu akilereerlugit. Taavalu aappariinnut 8000 kroniuvoq aningaasartuutit tamaasa pereerlugit naatsorsuusiornermi. Akiligassat nalinginnaanerpaasartut soorlu inigisamut, kiassarnermut, innaallagissamullu akiligassat assigisaallu akilerneqareerpata qaammammut inuussutissaqarnissamut atugassat naammaginartuunissaat Qeqqata Kommuniata naleqqussarniarsimavai. Utoqqalinersiaqartulli allarluinnarnik aningaasartuuteqarsimatillutik aningaasatigut ikiorneqarnissartik saaffiginnissutigisinnaasarpaat. Aningaasalli imaaliinnaq tunniunneqarneq ajorput. Soorunami naatsorsuusiuttarpagut qaammammut isertittagaat taavalu aamma qaammammut aningaasartuutaat aallaavigalugit inummut tapermik tunniussisinnaanerluta. Taava tassa naatsorsuusiornermut kingorna takusinnaasarparput qanoq annertutigisumik ikiorserneqassanersoq, imaluunniit ikiorsiinissamut tunngavissaqannginnersugut. Soorunami makkua mobileqarnermut saniatigut isasalerlugu nuannaarnermut ila Facebook, mobili, assigiinngitsut, internetsit, tamakkua naatsorsuutinut ilaanngillat. Tamakkua qaavatigut piginngikkaluarlugit kisianni illumut akiligassat akilereerlugit innaallagiassat arfamullu akilereerlugit 5000-inik sapinngisamik tassa sinneqarniartussaapput taannalu qaammammut qaammatip sinnera atugassatut inisseqqalluni. Aningaasat sinnerisassat allanut atorneqartussanngorsinnaasartut sullissisut politikerillumi naammattoorsinnaasarpaat. Oqaloqatiginnittarnitsinni aamma paasigalugu ilagaat utoqqaat allaat 600, 800 kroner, imaluunniit 1000 kroner tungaanut tusassisaqattaartarlutik ingerlattaraat qaammammut. Taamaammat ilaanni innersuunnartarpoq aamma taamaattunik tusaraangatta innersuussisarpugut qaammammut taanna 200 qanorsuaq aluussisinnaaneq pisiareqqullugu. Ilaatigut aamma aatsaat tusartagaat taamaammat ilaatigut aningaasat iluamik atuinissaanut siunnersortissinnaaneq ilaatigut amigartutut isikkoqartarpoq immaqaluunniit paasiniaanerit, paasititsiniaanerillu annikippallaalaartarsinnaapput tamatumunnga. Kisianni tassa naammattoortakkagut soorunami siunnersortuarpagut. Utoqqalinersiaqarneq aningaasallu tunniunneqartartut inatsisiliarineqartartut allarpassuit assigalugit inatsisit maleruagassallu sinaakkutit aallaavigalugit aaqqissugaapput. Inatsisillu qanoq aaqqissugaasarnerat misissorluanngikkutsigit aalajangersakkat ilisimasaqarfigivallaarneq ajorpagut. Aningaasallu pineqartillugit akiligassanut, ilanngaatinut allanullu tunngasut pineqartillugit paasiuminaatitaqarsinnaasarluta. Ilaatigut naammattuisinnaasarpugut soorlu uartut kommunip taamatut pinera, ila kommunip aalajangernerigaa. Kisianni tassa una erseqqissaatigilaartariaqarpoq ulluinnarni sulinitsinni. Inatsisartut inatsisaat tassaavoq taanna tunngavippiarput ulluinnarni taamatut utoqqalinersiaqilersimasunut sullissinitsinni toqqammavigisarput. Aammalu toqqammavissarput. Ukua inatsisit uagut allanngortissinnaannginnatsigit nuna tamakkerlugu inatsisaammata. Inatsisartunillu sinaakkutissat aalajangersaaffigineqartarlutik. Utoqqalinersianut tunngasut aappariinni assigiinngitsuni inooriaatsimi aappaa isertitai qanoq ittut akuleruffigisinnaanngilagut tamakkua Namminersorlutik Oqartussat ingerlataat. Sooruna taamarsuaq ilanngaatittartugut tusartuarparput ila suligutta Imaluunniit aappara suliffeqarmat uanga pissarsinngitsuussaanga, pissarsinngitsuungaassaanga. Paasisitsiniaanerit isumaqarpunga annikippallaartartut tassa Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Namminersorlutik Oqartussat paasissutissaataat annikigunanngikkaluarput. Paasissutissammi kommunini tamani naqitanngorlutik pissarsiarineqariaannaapput, internetsilu atorlugu aamma pissarsiarineqarsinnaallutik. Soorunami kommunimi apersortikkaangatta, aperitikkaangatta assigiinngitsut tamakkua ilanngullugit aamma paasisitsiniaasarpugut qanoq ingerlanersut. Nalinginnaasumik tassa ingerlariaaseq oqaluttuariniarsarisarparput. Isertitat aalajangersimasut killiliisarmata. Kisianni aamma tassa soorunami Namminersorlutik Oqartussat taanna ingerlatarigamikku inatsisitigut taanna aamma immaqa ersarinnerusumik paasisitsiniutaannerusinnaagaluarpoq. Paasissutissat ujartuinikkut saaffiginninnikkulluunniit pissarsiarineqartuaannarsinnaapput. Inatsisinilli maleruagassanillu paasiuminaatsitsisarnermi aningaasat aallaaviunerpaasarunarput. Assersuutigalugu aappariinni uiusoq nuliaasorluunniit siulliulluni utoqqalinersiaqalerpat aappaasorlu suli aningaasarsiorluni suliffeqarluni utoqqalinersiaqaleqqammersup pisartagai tamakkiisuunik ajorput. Taamaattoqartarneralu paasiuminaatsinneqartarpoq. Soorlu aappaa sulisimappat, nalinginnaasumik sulisulippat, aappaalu utoqqalinersiaqalerluni. Taava tassa aappaasa isertitai aamma apeqqutaallutik utoqqalinersiaqalersup qaammammut tigusartagassai annertususaat takuneqarsinnaalersarpoq. Siusinaartumik aamma pensionisiallit aamma taamaapput. Utoqqarnik immikkoortortaq immikkoortortani allani imaluunniit suleqatigiissitani ataavartunik suleqateqartarpoq. Assersuutigalugu angerlarsimaffimmi ikiortit imaluunniit peqqinnissaqarfimmiut. Taamatut oqaatigalugu akimortumik suleqatigisartakkagut tassa soorlu angerlarsimaffimmi ikiortit taavalu aamma peqqinnissaqarfimmi angerlarsimaffimmi sygeplejerskit taakku suleqatigisarpagut. Taamaalilluta tassa taakkua ulluinnarni inuit naapittagaat aallaavigalugit inuup qanoq inissikkiartuaarnera aamma imaat qanorlu ikiorneqarsinnaanera tassani aamma eqqartuiffigisarlugu. Taamaattumik tassa pinngitsoorata ukiumut pilersaarusiortarpugut ullut sapaatip akunneranut imaluunniit ullut 14-it imaluunniit qaammammut naapeqatigiiffissat ullulersoriarlugit taamaalilluta tassa imaat eqqartueqatigiinneq tassani pisarparput, sullitat taavalu aamma qanoq suleriaatsip pitsanngorsarsinnaanerit tunngatillugu. Sullitagut pisariaqartitsisut angerlarsimaffimmi ikiorteqarnissamik soorunami saaffiginnittarput, saaffiginnissutigineqartarput. Taava tassanngaanniit angerlarsimaffimmi ikiortit allaffianut ingerlateqqittarpagut. Taamaalilluta tassa suleqatigiinnerput tassani aallaavigalugu pisariaqartitsineralu aallaavigalugu angerlarsimaffimmi ikiorteqartilersinneqartarput. Utoqqalisut sulilu nammineq angerlarsimaffimminni najugaqartut pisinnaasakilliuleriartortut taakkuusarput angerlarsimaffinni ikiortiniit sullinneqartartut. Pisinnaasakilliartuinnarsimappatali ikiortiniit peqqinnissaqarfimmiillu nalilersuiffigineqareeraangamik utoqqaat angerlarsimaffianniilernissaannut aamma innersuunneqarsinnaasarput. Pisariaqartikkiartuaarparput suli annertunerusumik utoqqaat illuanut inissaqartitsinissaq. Utoqqaat illuat taanna allinissaa piffissami aggersumi eqqarsaatigineqartariaqassaaq, utoqqaat amerliartorput. Aammalu nunatsinni utoqqalineq ukioqqortususaat eqqarsaatigalugit ukioqqortusiartorput nunatsinni utoqqalisartut. Aallakaatitap immikkoortuani siullermi taatsiarparput 85-inik ukiuli Hanninnguaq. Ukiuni marlunni utaqqereerluni aatsaat utoqqaat angerlarsimaffiannut nuussimasoq, naak angerlarsimaffik allineqaqqammeraluartoq. Qeqqata Kommunia utoqqarnut pisinnaanerusunut inissaqartitsisarpoq, utoqqaliartortullu kisimik taakkunani najugaqarsinnaapput, politikki Sisimiut Kommuniugallarmalli ingerlanneqarsimasoq. Utoqqaat aamma oqaloqatigisarlugit iluarisimaartartorujussuuaat suli pisinnaatillutik nammineerusunnerusut arlaqaramik, tassami immaqa tamarmik taamaapput suli pisinnaagallartillutik nammineerusunnerugamik. Taamaammat aamma uanga iluarisimaartorujussuuara taamak aaqqiisimaneq. Utoqqaat pisinnaanerusut najugaqarfianut kissaateqarluni nuukkusukkaanni tassa uagutsinnut saaffiginnittarput. Taakkua sullissisuisa immersugassaannik immersuinermi sullittarpaat. Taavalu taassuma saniatigut aamma utoqqaat illuanut nuunnissamik kissaateqartut aamma sullittarpugut, ima qinnuteqaassummik aamma ima immersuuttarlutigit. Inatsisartut kaajallaassit taama illugu aamma taakkununnga inissiinissanut aamma ataatsimiititaliami peqarpoq. Tassa kommunip iluani immikkoortortat assigiinngitsut utoqqaat illuaninngaanniit taavalu imaat hjemmehjælperi allaffeqarfik taavalu aamma peqqinnissaqarfimminngaanniit inuttaqartinneqartumik. Tassa taakkuupput aamma imaat nalilersuisartut imaat assigiinngitsutigut inissiinissamut tunngatillugu. Pisinnaanerusulli najugaqarfiini inissat ulikkaaqqapput, taakkununngalu inissikkusuttut allatut ajornartumik aamma utaqqisuniipput. Utaqqisoqangaatsiarpugut. Taava taassuma saniatigut aamma utoqqaat illuanut nuukkusuttut nuunnissamut allatsissimasut aamma qamanerluunniit ukiut 30 sinneqalaarput. Kisianni utoqqaat illui tassa inissiiniartarnerput taamaallaat inissaqaleraangat aatsaat inissiiniarsinnaasarpugut ulikkaaqqanerit pissutigalugit. Oqaatigineqareersutut utoqqalisartut ukioqqortuunngortarnerat amerlanerulersimanerallu pissutaallutik utoqqaat angerlarsimaffianni pisinnaanerusullu najugaqarfiini inissat ulikkaaqqajualersimapput. Puigortunngortut aamma amerliartorput utoqqaallu angerlarsimaffianni puigortunngorsimasunut immikkoortortaqaraluartoq inissanik pisariaqartitsisut ukiuni aggersuni suli amerliartussangatinneqarmata Qeqqata Kommuniata tamakku sillimaffiginiarsarivai. Kingullermik pusiat seminaartoqarmat kommunimi Qeqqata Kommuniani immikkut aningaasaliiffigineqarput ukioq manna 18-imi millioni tassa pilersaarusiornissamut puigortunngortunut aammalu nammineersinnaanerullutik ineqarsinnaasunut pilersaarusiornissat angerlarsimaffiliornissaannut taamaalillutik taavalu aamma puigortunngortut inaat amerlisarneqarnissaat massakkut annertuumik sukkasuumillu amigaatiginerat malunnarsiartuinnavikkami. Ilungersuutigalutigu aamma ilanngutsippagut utoqqaat nammineersinnaanerusut inissaannik aamma sanaartoqqissinnaanersut 19, 20, 21-mullu aningaasat immikkoortillugit. Puigortunngortut nunatsinni aamma amerliartoramik. Taamaalilluni aamma imaat soorlu massakkut utoqqaat illuat immikkoortarfeqarput. Imaat puigortunngortunut kisianni utaqqisoqarpoq aamma taakkununnga. Taavalu saaffiginnittartut aamma arlalissuusarput, soorlu nalinginnaasumik angerlarsimaffimminni angerlarsimaffeqartut puigortunngortutut sullittarialinngornissaat pisariaqartoq. Ukiut qulinut 20-nullu qiviassagutta nunatsinni puigortunngorneq imaat puigortunngortartut amerliartorput. Pisinnaanerusut najugaqarfii toqqissisimanartuullutillu utoqqaliartortuinnarnit najugaqarfigineqartaramik utoqqalinersiaqalersunit inigiumaneqartorujussuupput. Kommunillumi pingaartinneqarpaa suli pisinnaagaanni taakkunani najugaqarnissamut periarfissaqartariaqartoq. Ataatsimut isigalugu amerlanerit ajorinngilaat, soorunami ilaqartarput ilaatigut immaqa naammaginngikkaat, kisianni tassa amerlanertigut ajorinngitsutut nipeqartut oqaloqatigisartakkakka nipeqartarput. Iluarisimaartarpaat taamatut najugaqarfimmi utoqqaqatigiit peqatigalugit ima najugaqatigiiffeqarnertik. 56. Utoqqaliartortoq timimigut sanngiilliartortarpoq. Taamalu napparsimanernit nappaatiniillu nalaanneqarsinnaasarluni. Utoqqalilerlutik nappaatinit katsorsaruminaatsuni imaluunniit toqussutaasinnaasunit nalaanneqartut taamalu katsorsarneqariartorlutik aallartariaqartartut ikiorneqarsinnaanerlutik kommunimut saaffiginnittarput. Ukiup ingerlanerani arlalissuit naammattoortarpagut. Taamatut soorlu najorliinissamut pisariaqartitsisut. Aappaa assersuutigalugu Nuummut imaluunniit Danmarkimut suliaritikkiartussappata imaat qinnuteqartunik najorliinissaminnut. Taava taamaattoqaraangat soorunami tassa peqqinnissaqarfimminngaanniit nakorsap oqaaseqaataani piumaffigineqartarput. Taavalu taanna aallaavigalugu nalilersuineq aamma ingerlasarluni. Aamma Inatsisartut inatsisaat malillugu tassani aamma toqqammavissaqarpugut soorunami imaat tapiinissatsinnut qanorpiaq imaluunniit tapiinnginnissatsinnut toqqammavigineqartuni. Tassa suliami suliamut aalajangiuffigineqartarpoq. Suu. Taamatut paasisariaqannguatsiarpoq tamarmik immaqa akuerineqarneq ajorput. Tassa taamaappoq. Napparsimalluni katsorsariartorluni aallartariaqalersup aapparisaata ilaanissaanut kommuni tamatigut aningaasatigut ikiuussinnaasanngilaq. Qularnanngilarli ikioqqullutik saaffiginnittut aalajangiiffigineqartarnerat kommunimiit kommunimut assigiinngiiaarsinnaassasoq. Qeqqata Kommuniata utoqqarnut politikkini ukiorpassuanngortuni pitsanngorsarniartuarsimavaa sullissinerup naammaginartuunissaa anguniarlugu. Politikerilli nalunngilaat pissutsinut nutaanut naleqqussartuartariaqarlutik. Utoqqarnut politikki qangaaniilli sananeqarnikuugami massakkut aamma eqqartukkatta ilagaat utoqqarnut politikki nutarsarnissaa, taamaammat suliat tullinnguuttuni aamma ilaasussaavoq taassuma nutarsarnissaa. Politikerit kisimik aalajangiiginnartassanngimmata kommuni utoqqarnut siunnersuisoqatigiiffimmik ingerlataqarpoq utoqqarniit ilaasortaaffigineqartumik pissutsinummi nutaanut takkuttartunut utoqqaat aamma malinnaajuarput. Sullitagut tusaaniartussaagatsigit utoqqarninngaanniit oqariartuutit pingaartillugit. Uagut ingiinnarluta qanoq suullu amigaatigineraat aalajangersarsinnaannginnatsigit, taakku suleqatigalugit taavalu aamma nalunaarutaat aallaavigalugit suut nalunaarutigineqarpat suut iluarsisassaapput, tamakku tassa aallaavigalugit utoqqarnut siunnersueqatigiit atortorujussuupput. Massakkut nipaassimaalaarnikuuvoq Nikeraartumik Sisimiut Maniitsullu peqatigiiffik ingerlannikuugamikku, massakkut tassa Sisimiuninngaanniit aamma tigoqqinneqarpoq, taannalu aamma tusarsaaneruleqqilluni. Imaanngitsoq nipangivinnikoq, kisianni aamma Maniitsumiikkallarmat tassa kvartalikkaappajaartumik nalunaarusiortarnikuuvoq aamma ataatsimiititaliami. Utoqqaat ornittagaat inneruulat kommunip aamma utoqqarnut ornittagaritippaat utoqqarniilli nammineq ingerlanneqarluni. Soorunami suleqatigisarparput assigiinngitsutigut aamma illuuteqarnerat eqqarsaatigalugu ukiup ingerlanerani arlaatigut sammisaqartitsineranut tigulluunniit tunngasunik suleqatigiissuteqarfigisinnaasarpagut. Iluarisimaartorujussuuaat namminneq takanani illumi ornittagaqarnertik. Pisortat tungaanniit utoqqartatsinnik sullissineq matumani annerusumik Qeqqata Kommuniani sammisarput, ilaannakuugaluartumik taamaalilluta sammivarput. Tupinnanngitsumik nunatsinni utoqqartatsinnik pitsaasumik atugassaqartitsillutalu sullissinissarput amerlanerpaasugut kissaatigigipput. Kommunimi aamma pitsaasumik atugassaqartitserusullutik suliniartarput. Kommunimut Inatsisartunulluunniit qinersisoqaleraangat utoqqarnut pitsanngorsaajumaneq qineqqusaarutit ilagilluartarpaat. Hans Frederik Olsenillu oqarneratut qineqqusaarutiginagit pitsaasumik atugassaqartinnissaat qulakkeersimajuartariaqartoq. Taamatut neqitarineqartarnerat uanga akuerisinnaanngilara, piaarnerpaamik tassa iluarsineqartariaqaraluarporluunniit aporfissalersornagu. Utoqqalinersaarput aallaavigiinnarlugu iluarsiniarnissaq tamakkua sulissutigisariaqanngillat, kisianni qangalili ukua taakku naammasserigassaagaluit. Ukiut 40-ngajaat sulereerluni. Taavalu imaajarnissaq taanna eqqarsaatiginerugakku. Taamatut soraarninngornerma kingorna. Qaammatit siulliit aamma imaajaaffittut atorakkit iluartorujorujorujussuuvoq. Misigisaq eqqumiippoq. Pensioneqalerluni.